Mir als Mouvement Jonk Baueren fannen, dat dëse Label, esou wéi en am Moment virläit, net dem Konsument dingt, aus dem Labeldschungel erauszekommen. A mir fannen och net, dat et dem Produzent dingt, dee grad e besonneschen Effort mécht am Beräich Ëmweltschutz, Déierewuel, fir deen ugemiessen ervirzebréngen. Gëtt momentan keng Orientatioun an de Kritären. Sou ginn et keng Muss-Kritären, déi déi verschidde Labele mussen erfëllen, an et gëtt och keng ënnerschiddlech Gewiichtunge bei deene verschiddene Kritären. Sou ass am Moment e Kritär, deen op de Goût ofziilt, d'selwecht Gewiicht wéi e Kritär, deen op eng CO2-Bilanz vun engem Produit ofziilt. Dëst ass fir eis net akzeptabel an der haiteger Zäit, wou mer liewen. Mir als Lëtzebuerger Landjugend a Jonk Bauere setzen eis besonnesch derfir an, dass bei dësem Zertifizéierung a Qualitéitssystem besonnesch d'Regionalitéit an de Virdergrond kënnt, well dat ass am Intérêt vun all de Baueren, souwuel bio wéi konventionell. An hei musse mer derfir suergen, dass Basiskonditionnalitéite mat an d'Kritären erageholl ginn, an d'Critères de sélection erageholl ginn, wéi zum Beispill de Glyphosatverbuet, dee mer jo hei nach wie vor duerch pionéierpolitesch Aarbecht eenzegaarteg hei zu Lëtzebuerg als éischt Land hunn. Do musse mer elo kucken, dat Bescht draus ze maachen, der Landwirtschaft doduerch e Mehrwäert ze bidden an eis dovunner doduerch kënnen e Profit eraussichen, dass mer eis regional, lokal Produkter vun eisen Häff prioritär hei un eis Konsumente verkafe kënnen. Wann Der méi Präzisiounen zu deem Labelsystem, wéi en am Moment ugeduecht ass, an zu eiser Positioun wëllt wëssen, da kënnt Der ënnen op de Link klicken.